Kucing jalanan sering mengandalkan naluri berburu dan mencari sisa makanan di tempat-tempat umum. Di daerah konflik seperti Palestina, kucing mungkin menghadapi tantangan ekstra karena gangguan lingkungan dan keterbatasan sumber makanan. Beberapa mungkin mengandalkan sisa-sisa manusia atau mencari makanan di tempat-tempat terbuka. Organisasi nirlaba dan komunitas sering berupaya membantu hewan jalanan di daerah-daerah sulit ini dengan memberikan perawatan kesehatan dan makanan. Tapi bagaimana nasib kucing yang tak bisa dijangkau oleh penolong dan tak ada persediaan makanan? Apakah mereka bisa bertahan hidup?